Bienveni lor nou program. Si to'nn konekte twa, seki to'nn santi enn lapel pou ki to anvi tann parl de Die, loue Bondie e sertennman pou koz avek sa Bondie la. To enn kreatir merveye. Nou santi ki nou apartenir a enn Bondie toupwisan. E se pou sela ki nou kone ki nou ena enn pri, nou ena enn valer. Donk, mo invit twa, an se moman, met twa dan enn kondision kot to pou resanti set pwisans e ki to pou kapav dir a sa Bondie ki gran la, a ki pwin to kontan li. Mo invit twa ansam avek mwa, anou sante, anou expoz nou devan le Die Toupwisan atraver se chan. Vous qui sur la terre habitez, chantez à haute voix, chantez. Réjouissez-vous au Seigneur, par un saint hymne à son honneur. N'est-il pas le Dieu souverain qui nous a formés de sa main, nous le peuple qu'il veut chérir et le troupeau qu'il veut nourrir ? Entrez dans son temple aujourd'hui, venez vous présenter à lui, célébrez son nom glorieux et l'élever jusque aux cieux. C'est un Dieu rempli de bonté, d'une éternelle vérité, toujours propice à nos souhaits, et sa grâce dure à jamais. Mo espere ki parey kouma mwa, to finn resanti ki to inportan devan sa Bondie la. Parey kouma nou apros nou devan li, de so grander, de so magnifisans e de so pwisans, nou rekonet osi ki nou feb e ki nou tipti, parski nou ena bann kiksoz dan nou lavi ki pez lour. Se pou sa ki an set instan, mo invit twa, avek mwa, nou kapav depoz tou nou fardo o pie de lakrwa, o pie de se Die ki pou kapav soulaz twa, soulaz nou de tou fardo, parski li finn dir dan so parol ki nou kapav vinn ver li e li pou desarz nou de tou nou bann sousi. Anou remet tou ant se min an set instan. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Saviour, I surrender all. Jesus, take me now. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Saviour, I surrender all. Prends mon corps et prends mon âme, que tout en moi soit à toi. Que par ta divine flamme tout mal soit détruit en moi. Oui, prends tout, Seigneur. Oui, prends tout, Seigneur. Je ne vis plus pour moi-même, mais pour mon Sauveur. Je ne vis plus pour moi-même, mais pour mon Sauveur. Alor ki nou finn loue li e nou finn osi depoz tou nou problem devan sa gran Bondie la, set fwa si mo invit twa pou reklam ce souffle d'esprit, le souffle de son amour. Kifer? Parski nou rann nou kont ki nou bizin enn gid dan nou lavi. Nou bizin enn GPS dan nou lavi pou nou ariv a la destinasion ki nou anvi. Se pou sela ki nou pou reklam ce souffle e ki nou pou demann Bondie, gid nou, gid nou pa. Si to ena enn desizion pou pran, si to ena enn solision pou trouve, pa pran li pou twa, me les Bondie gid twa atraver so Sintespri. Seigneur, ton esprit souffle. Seigneur, ton amour me touche. Je ne peux devant toi rester indifférent. Seigneur, ton amour me touche. Seigneur, ton esprit souffle. Seigneur, ton amour me touche. Je ne peux devant toi rester indifférent. Seigneur, ton amour me touche. Je ne peux devant toi rester indifférent. Seigneur, ton amour me touche. Je ne peux devant toi rester indifférent. Seigneur, ton amour me touche. Eternel, notre Dieu, notre Père, nou anvi remersie twa ki to finn pran tou sa fardo la. Nou anvi dan lasirans ki to finn pardonn nou, ki to finn akord nou to Sintespri, vinn ver twa set fwa si pou angaz nou e pou pran enn desizion. Alor ki to Sintespri deza pe koz avek nou pandan se moman, nou anvi remet tou entre tes mains e donn twa tou de nou. Se pou sela ki nou anvi donn twa nou leker e dir twa, pran nou lavi, pran nou kouma nou ete, kan nou anvi servi twa. Dans le beau nom de Jésus, nou priye twa. Amen. Je te donne mon cœur, il ne m'appartient j'ai de meilleur, tout est pour toi, Jésus. Un parfum de valeur sur toi est répandu. C'est l'offrande de mon cœur. Je suis à toi, Jésus. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Mon cœur est à toi, à toi. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Mon cœur est à toi, tout à toi. Mon cœur est à toi, tout à toi. Mon cœur est à toi, tout à toi. Ser internot, bonzour. Mersi ki zot pe rezwenn nou se matin. E mo anvi invit zot vreman pou fer enn poz avek Lesegner dan so parol. Mo invit zot se matin dan Levanzil de Lik, sapit 10, les versets 38 à 42. Comme Jésus était en chemin avec ses disciples, il entra dans un village et une femme nommée Marthe le reçut dans sa maison. Elle avait une sœur nommée Marie qui, s'étant assise aux pieds du Seigneur, écoutait sa parole. Marthe, occupée à divers soins domestiques, survint et dit : Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir ? Dis-lui donc de m'aider. Le Seigneur lui répondit : Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Une seule chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera point ôtée. Anou priye ansam avan ki nou get sa tex la. Nou Papa ki dan lesiel, nou dir twa mersi parski to invit nou pou fer enn poz avek twa se matin e pou ekout to parol. Nou anvi, nou osi, asiz a to lipie kouma Marie inn fer e les nou instrir par twa. O nom de Zezi, nou priye twa. Amen. Alor, avan ki nou konsider Mart ek Mari, dan seki Zezi inn rankontre zot dan zot lakaz, mo anvi amenn zot konsider kifer Zezi inn retrouv li a Betani, dan lamezon de Mart ek de Mari. Zezi, li ti pe parkour larezion, parski li ti pe aport labonn nouvel, li ti pe pres laparol de Die e anmemtan li ti pe invit lezan a larepantans e osi li ti pe fer boukou de mirak. Me Zezi ti pe osi siport, andir boukou de soz movez de lapar de Farizien, de skrib e de Sadisein de lepok. Zot ti pe konstaman akiz li, konplot kont li, repann bann rimer, bann fos rimer, fer met ledout dan latet de lafoul, de Zwif, fer regn lesoupson, bann kritik, bann repros, e zot ti pe rod toultan enn mwayin pou piez li. E Zezi, dan so limanite, pou resanti lebezwin fer enn poz, parey kouma zot se matin. Pwiski dan lamezon de Mart e de Mari, li ti bien resi, bannla ti montre li latandres, lafeksion, lospitalite, lakourtwazi, lerespe ki so leker ti pe dezire, Zezi pou al fer enn poz dan lamezon de Mart ek de Mari. Laba, li kone ki li pou resanti, li pou gagn lakey ki li ti pe dezire. E nou osi, antan ki imin, bien souvan nou soupir apre sa. Nou soupir aski nou rankontre enn dimoun, petet ki pran swin de nou, ki kapav ekout nou, ki kapav akeyir nou, ki pou montre nou latandres, lafeksion, ki petet osi pou pran swin de nou fizikman, servi nou enn bon pla, servi nou enn zi, met nou alez. E Zezi, li pou al pou sa rezon la dan lamezon de Mart ek de Mari. Nou trouv answit sa konversasion ki ena, sa dialog, alor ki Zezi li kot Mari e kot Mart. Nou pou toutswit rankont Mari ki li, li pou asiz opie de Zezi. Li pe ekout so parol. Alor, Mari, probableman ki alepok, zot ti pe asiz amem lesol, lor enn tapi e lor bann kousin, e petet Zezi ti pe asiz inpe pli elve e Mari ti a se pie. Dayer, si zot inn pret atansion a la parol de Die dan lezot evanzil, a sak fwa ki nou pou rankontre Mari, Mari bien souvan, li opie de Zezi. A lakrwa, o tonbo, kan li pou repann parfin sir lepie de Zezi, bien souvan, Mari ena sa pozision kot li met li opie de Zezi. Li la, Mari opie de Zezi, mo anvi esey imazinn sa avek zot, esey trouv sa vizielman atraver limazinasion. Li pe petet tann so latet ver leo, alor ki Zezi so latet ver leba, panse, e li pe ekout bann parol ki pe sorti de labous de Zezi. E nou kone ki Zezi so bann parol, li verite. Zezi so bann parol prokir lape. Zezi so bann parol restor lam. E Mari, li ena sa imilite pou res la, parski li rekonet ki li fatige, ki li las, ki li inkonpriz, ki li o bout di roulo, li nepli kapav. E li kone ki li bizin asiz la opie de Zezi pou li kapav repran lafors, pou ki Zezi kapav oper an li bann sanzman ki bizin. Mart, li enn tipe pli lwin. Me nou konpran atraver seki Zezi dir li, ki Mart, li pa vreman dan lape. Li dan lazitasion. Dayer, Zezi pou dir li, "Mart, Mart, tu t'agites, tu t'inquiètes pour beaucoup de choses." Alor, Mart pou fer kiksoz dan seki li pou dir a Zezi. Mo repet zot seki li'nn dir, "Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir ? Dis-lui donc de m'aider." Mart pe exprim isi enn plint. Li ena linpresion ki Zezi silansie par rapor a seki li pe viv. Li ena linpresion ki Zezi, par so silans, konplis di mal ki li pe sibir. Sa kapav osi ariv nou parfwa. Parfwa, ena bann kiksoz dan nou lavi, ou ena linpresion ki Zezi pa pe dir nanye, ki li silansie. E nou preske anvi dir Zezi, "Be to pa trouve ki pe pase dan mo lavi? Eski to pa trouve ki pe pase dan sa lakaz la? Eski to pa trouve ki X, Y, intel pe fer mwa? Eski to pa trouve ki mo pe viv dan mo travay, avek mo bann koleg ou avek mo bann siperyer?" Donk, parfwa, Nou ena linpresion ki Zezi pa pe dir nanye ou pa pe fer nanye pou lasitiasion kot nou retrouv nou. E se seki Mart pe exprime. Li dir avek Zezi, "Me eski sa pa fer twa nanye? Eski to pa kapav dir li, ed mwa, fer kiksoz?" Alor Mart, li dir a Zezi repros ki li ti sipoze dir avek so ser. Alor, petet nou kapav trouv sa mal kifer li pe exprim li avek Zezi. Me se matin, mo anvi ankouraz zot pou fer davantaz seki Mart inn fer. Ti ena bann kiksoz ki ti pe fatig li, e olie li'nn al get so ser e li'nn fann ar li ou tom lor li, li pou pas atraver Zezi. Se a Zezi ki li pou al plengne. Mo donn zot enn ti lexanp dan lavi familial ki nou kapav rankontre. Parfwa, ena bann kouzin, kouzinn, zot zwenn pou bann rankont familial, pou enn dezene familial, e zot pe zwe deor, epi apre enn ti moman, lager leve, e nou trouv enn kouzin ou enn kouzinn ki galope, li al get so mama, e li dir so plint, "To pa kone entel inn pins mwa, inn mord mwa, inn tap mwa, etsetera." E nou pou trouv lamama ki li pou fer, li pou dir a lanfan, "Be, li pa'nn fer par expre. Li pa'nn anvi fer twa dimal, me sa inn arive." Lamama pou dir bann parol pou apez lasitiasion, pou disip latansion ki ena, e 10 minit apre, bann kouzin ek kouzinn pe rekoumans zwe ansam deor. Mo pa dir ki se seki Zezi inn fer isi, ki li pou zis esey disip lasitiasion, non. Me kan nou pa plenn lezin avek lezot, sa permet nou dismiss bann tansion, dezamors bann bom ki nou anvi large. Parski nou al get Zezi, nou al dir li nou plint, Zezi pou ramenn nou touzour a seki esansiel, setadir larelasion avek lot. E se seki Zezi pe fer isi. Zezi pou ed Mart fokis so latansion lor seki esansiel, parski Mart ti'nn perdi de vi seki esansiel. Li dir, Mart dir avek Zezi, "Dis-lui donc de m'aider." Me se pa seki Zezi pou reponn. Li pa pou tourn ver Mari e dir ek Mari, "Me al ed to ser." Li pou dir li, "Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses." Mo anvi atir zot latansion lor seki Zezi inn dir. Kelkefwa, nou pa lwin fizikman avek Zezi. Petet mem ki nou a legliz, nou dan so tanp, nou fizikman pa lwin avek so prezans, me nou leker lwin avek Zezi. A sak fwa ki nou pa dan lape, nou dan lazitasion, Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses, sela ve dir ki nou pa avek Zezi, parski Zezi prokir lape. Zezi, an dizan sa a Mart, li pe fer li revinn a seki esansiel, setadir so relasion avek Zezi. Mart, li pa'nn swazir a se moman presi labonn par, parski li'nn les le sousi de lavi pran le desi. Li ti okipe a bann swin domestik, kouma laparol inn dir nou. Li pe okipe, preokip li de seki tou kiksoz dan so plas, ki lamezon ranze pou resevwar Zezi, me li pa pe rann li kont ki li pe negliz so relasion avek Lesegner. E Zezi, zisteman, fer li retourn a seki esansiel. Lazitasion ou linkietid n'est pas de Dieu. E se matin, mo anvi vreman invit zot a enn repo avek Lesegner, a pran davantaz letan pou fer kouma Mari, asiz opie de Zezi e les li instrir nou, les li nouri nou, les li rekonfort nou, les li ankouraz nou. E ki meyer moman pou fer sa, si se ne pandan le saba? Ena enn zour ki Die inn met apar pou ki nou kapav fer lexperyans di repo avek li. Pa selman dan enn repo fizik, mantal e emosionel, me osi dan enn repo spiritiel, kot Bondie rapel nou ki li'nn fer tou pou nou, ki le sali li donn nou. Me nou, nou bizin rapel ki Bondie inn kree nou e osi ki li'nn ofer nou so pardon. Lom, so lavi pa'nn koumanse avek le travay. Die, dan le zardin d'Eden, inn kree li le siziem zour. So lavi inn koumanse avek le repo di saba. Parski Die ti anvi selebre tou seki li'nn kree. Li'nn kree lom le siziem zour e li met lom la e li selebre avek lom tou lakreasion. Nou konpran par la ki lom, li ant dabor dan le repo, answit li travay. Me kelkefwa, nou fer lekontrer. Nou petet angaz nou dan lafami, dan le travay ou mem a legliz. Nou aktif, me nou bliye pou pas ditan avek Die dan enn relasion avek li dintimite. Donk, se matin, mo kone ki li difisil pou ena enn ker de Mari dan enn mond de Mart. Se enn mond ki vreman invit nou pou fer touzour plis e pou al touzour pli vit. Me mo anvi invit zot atraver laparol de Die pou fer lekontrer, pou al mwin vit. Pa pou fer mwins, me pou fer plis avek Zezi. Si nou pran letan pou asiz opie de Zezi, petet ki dan nou fer, nou pou boukou pli efikas. Lesegner pou avek nou dan bann sitiasion difisil ki nou pe viv dan nou fami. Si nou pran letan pou asiz a so lipie, petet nou kapav tann enn parol ki Lesegner kapav dir nou kouma pou adres nou konzwin, kouma pou edik nou bann zanfan, ki mo bizin fer dan mo travay avek bann koleg e bann difikilte ou bann siperyer e bann difikilte ki mo pe rankontre. Me pou ki sa arive, fale ki mo pran letan pou asiz mo tousel kom Mari opie de Zezi. Mo invit zot vreman pou swazir lapar ki pa pou ote, setadir swazir lesoz eternel, swazir larelasion avek Die, swazir osi larelasion avek lot. Sa bann kiksoz la, zot ena enn porte eternel. Mo anvi dir osi enn ti mo a bann paran. Bien souvan, nou travay dir, bann papa ek bann mama, pou sibvenir o bezwin de zanfan, pou zot ledikasion, me nou pa pran letan vreman pou ena enn relasion avek zot, pou demann zot kouma sa va, kouma lekol pe pase, ki zot rev, ki zot anvi fer dan lavenir, tou sinpleman pou ena enn dialog avek zot. Parski nou ena latet dan legidon, bann mama okipe pou kwi, pou met, pou asire ki tou korek dan lakaz, linz inn repase, linz inn lave, e nou negliz petet larelasion avek lot. E se matin, vreman, mo anvi dir zot, swazir bann kiksoz ki ena enn porte eternel. Setadir, pas ditan avek lezanfan, pou ki enn zour, zot osi, zot swazir labonn par kouma Mari inn fer. Alor, se matin, les nou arete. Les nou remet noumem an kestion e les vreman nou fer enn poz avek Lesegner. Amen. Nou priye ansam. Nou Papa ki dan lesiel, nou dir twa mersi pou to parol ki rezwenn nou la kot nou ete dan nou isi ek mintenan. Mo ti a kontan priye twa pou tou seki ekout nou se matin, ki ekout to parol. E mo ti a kontan ki to ed sakenn pou vreman pran enn tan personel avek twa, pou asiz a to lipie, pou resevwar de twa bann ladireksion a swiv, bann instriksion pou nou lavi. Tann to Lespri Sin koz avek nou, pou nou kone ki to atann de nou, ki to volonte e ki nou kapav fer to volonte. Nou kone li difisil, Segner Zezi, pou ena enn ker de Mari dan enn mond de Mart, me nou demann twa, Segner Zezi, pou ed nou a swazir labonn par. O nom de Zezi, nou priye twa. Amen.